إلا الله شهادة من عبد عبادة على مقتضى السنة والكتاب وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله مفتاح كل باب ومجلى تجليات حضرة الكريم الوهاب اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله والأصحاب أما بعد ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mengumpulkan kita di tempat yang mulia ini dalam rangka memperingati haul salah satu hamba pilihannya, salah satu daripada Sadatuna Al-Ba'alawi, hamba yang Allah pilih sebagai salah satu kekasihnya, hamba yang selalu dekat dengannya. Semoga dengan perkumpulan kita di malam hari ini, para malaikat menulis sebagai bukti cinta kita kepada para salihin, para orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kelak kita benar-benar dikumpulkan bersama mereka sebagaimana yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-mar'u ma'a man ahab. Seseorang kelak dikumpulkan bersama orang yang dia cintai. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Faqir di sini akan membacakan ringkasan manaqib Al-Allamah Al-Arif Billah Al-Kutub Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habshi. Al-Imam Al-Allamah Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habshi dilahirkan pada hari Jumat 24 Syawal 1259 Hijriah di Qasam, sebuah kota di Hadramut. Beliau dibesarkan di bawah asuhan dan pengawasan kedua orang tuanya. Ayahanda Al-Imam Al-Arif Billah Muhammad bin Husain bin Abdullah Al-Habshi. Adapun nasab beliau yaitu Ali bin Muhammad bin Husain bin Abdullah bin Syekh bin Abdullah bin Muhammad bin Husain bin Ahmad Sahib Al-Syaib bin Muhammad Al-Asghar bin Alwi bin Abu Bakar Al-Habshi bin Ali bin Ahmad bin Muhammad Asadullah bin Hasan At-Turabi bin Ali bin Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali bin Muhammad Sahib Mirbad bin Ali Khalid Qasam bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Muhajir Ahmad bin Isa bin Muhammad An-Naqib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far As-Sadiq bin Muhammad Al-Bagir bin Ali Zain Al-Abidin bin Husain As-Sibit, putra kepada Sayyidina Ali bin Abi Talib dan Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayahanda beliau adalah merupakan mufti Syafi'iyah di Mekah sejak tahun 1270 Hijriah, menggantikan Syekh Ahmad Dimyati yang wafat. Ibunda beliau berasal dari Shibam, yaitu seorang Sayyidah Salihah Al-Arif Billah Alawiyah binti Husain bin Ahmad Al-Hadi Al-Jufri. Saudara-saudara beliau adalah Abdullah, Ahmad, Husain, Syekh dan Aminah. Sejak kecil beliau mendapatkan tarbiyah dari ayahanda beliau, Habib Muhammad bin Husain Al-Habshi. Kemudian ayahanda beliau berangkat ke Mekah dan tinggal di sana ketika usia Habib Ali 7 tahun. Dan tarbiyah beliau seterusnya diambil oleh bunda beliau yaitu Hababah Alawiyah binti Husain Al-Hadi Al-Jufri. Kemudian setelah menginjak usia dewasa, beliau belajar kepada beberapa ulama di Hadramut. Salah satunya Al-Habib Hasan bin Saleh Al-Bahr. Beliau berangkat ke Mekah pada tahun 1276 Hijriah atas permintaan ayahanda beliau dan tinggal di sana selama 2 tahun. Ketika itu beliau berusia 17 tahun. Di Hijaz beliau mengambil peluang menuntut ilmu dengan para ulama di sana. Beliau mengkaji kitab Minhaj
dan 12 buah syarah, bahkan beliau menghafalnya. Melalui pencarian ilmu dan menemui para alim ulama di Hadramut dan di Hijaz, maka Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi menguasai dengan baik berbagai ilmu, baik zahir maupun batin. Sekembalinya dari Mekah, maka bermulalah pula kegiatan beliau berdakwah dan mengajar. Beliau menjadi imam, berdakwah, mengajar dan beribadah di Masjid Hambal. Kurang lebih 30 tahun beliau berkhidmat ada di sana. Ketika usia beliau menginjak 68 tahun, beliau mengarang sebuah kitab maulid yang diberi nama Simtud Duror. Sebuah kitab maulid yang masyhur dan penuh barokah, hingga kini dibaca di berbagai belahan dunia, tak terkecuali di bumi Nusantara Indonesia tercinta ini. Beliau mulai mengarang kitab ini pada hari Kamis 26 Safar 1327 dan menyempurnakannya pada 10 Rabiul Awal 1327. Al-Arif Billah Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi meninggalkan beberapa anak dan murid. Di antara anak-anak beliau adalah Abdullah, Muhammad, Ahmad dan Alwi. Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi wafat pada zuhur hari Ahad 20 Rabiul Tsani 1333 Hijriah dan dimakamkan di sebelah barat Masjid Riyad, Sewun, Hadramut. Para hadirin rahimakumullah, sekarang marilah kita renungkan beberapa nasihat beliau yang diberikan kepada murid-muridnya. Yang pertama, berhati-hatilah. Penghuni zaman ini banyak berlomba-lomba mencari dunia. Mereka hanya menyukai orang yang memiliki harta, kedudukan yang tinggi dan kemasyhuran. Jika seseorang memiliki anak yang pandai dalam urusan dunia dan anak yang pandai dalam ilmu agama, maka ia lebih menyayangi anak yang pandai dalam urusan dunia. Di zaman ini tidak ada seorang pun yang mencari dokter bagi penyakit hatinya. Jika ia sakit kepala, ia akan bersegera berkata, ambilkan obat sakit kepala. Jika dia sakit gigi, dia akan berkata, ambilkan obat sakit gigi. Namun jika terkena penyakit hati, tidak ada yang berusaha mencari dokter, yaitu yang merawat dapat menghilangkan penyakit-penyakit hati tersebut. Demikian sedikit manaqib daripada Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, sahibul maulid Simtud Durar. Mudah-mudahan kita tergolong kaum yang mencintai dan dicintai beliau, para salaf kita dan para ulia serta salihin, dan semoga kita kelak dikumpulkan bersama mereka, amin amin ya rabbal alamin. Di sini saya juga berdiri sebagai perwakilan dari Khadimul Majlis Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi. Beliau berucap banyak-banyak terima kasih kepada panitia yang ikut andil di dalam mensukseskan acara ini, para pemerintahan, Satpol PP, dan juga khususnya warga taman yang insya Allah mendapatkan berkah daripada acara ini. Dan kurang lebihnya mohon maaf ketika nanti ada suguhan ketika kurang ataupun tidak berkenan, kita sebagai tuan rumah meminta maaf. Dan ini tidak akan berdiri acara kecuali pasti ada dukungan dari kalian semua. Jazakumullah khairal jaza. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.